Thunget deuh ding teng pulak suk ning in, tua khit tak ciangin ah thungetna i vekin ah lungsim gawm in ah ken a keng nong nei ding hi. Kei thunget deuh ding in ah a diakin COVID-19 sungah Topan i it mahmah i siate, i mipihte pawlkhat hong laksak khin hi taleh, Topan tampi tak mah hong damsak kiknate le maban ah Topa hong kep nadingte thungetna hi ding. Zogam Zomite sungah MP tel cingteng mahmah Daniel Joseph te bangin hong hangsanin, dena Sia Piang Mung i gen ka thangah mahmah missionary nasem bangin cih kammal bang lianin ah Topa dingin hong ding cinten nading le i gam i lei hong khantohsak nading, Kawlgam sungah minam kim in ah federal lunggulh bangin ngah zawh nading, America kumpite ading, Malaysia, India le Kawlgam pana gam thumna a pai nuam, lamkal ah a tam, maban a beite ading, tua ciangin ah Zomi khangthakte sungah pilna siamna, zaletna kumpi sungah gam sungah i ngah nading, leitung gam tuamtuam a om Zomi khempeuh Topa in ah a lamdang a thupha hong pia hong makaih nading cihte a kipan tuni in ah thungetna a nei ding hi hang. Thungen ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, leitungah midangte eng ta le ung en theih ahi lo, nangma lim le nangma melsun a nong bawlte lakah Zomite zong nong bawl manin ah ka lung uh kimin ka lung uh dam hi. Leitungah minam tampi takte in thunget lunggulh pulakna bek nei uh a, lungdam koh hun minam bupin a nei zo tam het lote lakah Zomi Christian Alliance 2005 kumin Tuitum khua leitang panin ah nong piangsak a, hih tungtawnin ah Topa Zomite tungah nong kop hu, nong kop thuphate hangin nong makaihna, nong angvanna, lamlong nong lahna le zingvai nitakvai nong hawmpihnate hangin lungdam ko, na maipha zong khawm lingling a, hunpha ka ngah theih zel manun a hoih Pasian, hong lamlak, hong vak, hong khoih, hong kem, hong cing, hong makaih, pilna siamna, hauna letna, lungnopna, tawldamna hong pia a, nang mahmah, Jesu mahmah Topa hong nei theisak, thupha nak khempeuh a nei Jesu a nei a nong koih manin lungdamna hong ko ung. A diakin tuni in ah ka lunggulhna uh Topa nangma tungah a thakin hong pulak nuam ung. COVID-19 hangin nat le sat a thuak Zomite sungah mi tampi tak om lai hi. COVID-19 hangin lungkham lungzinna a thuak tampi tak om lai hi. Ahi zong nuntakna pen COVID-19 tung kinga het lo in ah, a nungta Pasian tung kinga ahih manin damna hong piaksak ta in. Jeremiah lian 17 a neu 14na ah, Topa aw, nong damsak le ka dam ding uh hi. Nong hotkhiat le ka suakta ding uh hi, cih na kammal om ahih manin Zomite COVID-19 sung panin hong suaktasak ta in, hong damsak ta in. Hih natna hangin kuamah muhmawh etmawh om nawn lo dingin Topa in a thakin tuni-in damna hong ngahsak ta in. Bek tham loin Topa tuni-in a Zogam a puah a zun dingin a hun a hunin makai nong guan hi. Topa in a beisa in a biakna makaite zangin ka gam ka lei uh nong makaih a, thupha tampi tak nong tun hi. Ahi zongin tuni-in a kumpite budget-te zangin ka gam ka lei uh a puah dingin, palai sem dingin, Zomi MP-te a diakin tu laitakin mi kuate hangin ka lung uh dam hi. Zomi mipilte hangin ka lung uh dam hi. Zomi mihaute hangin ka lung uh dam hi. Zomi misiamte hangin ka lung uh dam hi. Tuni-in amaute hong zatsak inla, a diakin a Zomi MP-te mahmah in kumpi ah thu a sun uh ciangin Joseph-te, Daniel-te bangin na maipha hong ngahsak in. Amaute sun thute in ka gam ka lei uh in khantohna hong hisak in. Amaute Zomite a dingin ah missionary bangin Topa palai in na semin kikhamin ka gam ka lei uh a khangto minam, a khangto khua, a khangto tuni-in ah Zomite ka hih theih nadingun Zomi MP-te mahmah tunin a thakin mimal kim thupha hong piaksak inla, amaute kikalah kitelkhelhna, a beisa in a campaign a lut lai un ah kigensiatna om phial zongin, tu-in ah nasep kipan ta ding uh ahih manin ah kipumkhatna hong piaksak ta in, sepkhop nopna hong piaksak ta in, bawlkhop nopna hong piaksak ta in. Reverend Doctor Martin Luther King in a mite a vaikhakna ah, la hoih pente kisa khin nai lo hi, mualsang pente kikah khin nai lo hi, laibu hoih pente kigelh khin nai lo ahih manin, ka mipihte aw, a leng thei lote pai un, a pai thei lote mai awmtal unla, mainawt un a cih bangin tuni-in itna tawh hong mainawt khawmsak inla, sepna tawh hong mainawt khawmsak inla, veina tawh hong mainawt khawmsak inla, thupha credit a ngah uh ciangin kei ngah hi ci loin, ei ngah hi a cih kim theih nadingun nangma nasepna lamdang zong hong musak lai ta in. Amau hangin ka gam ka lei uh hong cidamsak in, hong khangtosak in, thupha ngahsak ta in. Bek tham loin tunin Kawlgam sungah minam galkap, minam tapong, leitung a tamna pen zong hi mah inteh Topa, tua khempeuh a daih nadingin federal a kipulak den ahih manin, kumpite lungtang sungah zong tua banga minamte i lunggulhna a tangtunsak theih nadingin lampi hong honsak ta in. Bek tham loin tunin Topa, America kumpi kiteelna bang zong Zomi tampi tak ka omna uh hin tu ciang dong a kitel nai lo, a kivaihawmhawm lai ahih manin, nangma deih penpen kumpite hong kahsak inla, a kah penpen kumpite pen Zomite a dingin ah thupha le lungdamna hong hisak ta in. Tu laitakin ah Malaysia a om lai, India a om lai, Thailand a om lai, Kawlgam a om lai, gam tuamtuam a om a, gam thupi zaw lunggulh ah a ngak, vainiam vaisang a nei a lungkham a lungzing, lamet a bei tampi tak om hi. Tua khempeuh a dingin tuni-in Zomite lungdam koh ni-in lam thak hong honsak ta in. Keimah in lampi ka hi cihna ahih manin Topa, nangma om omna munah lam thak hong honsak ta in. Keimah in kongpi ka hi cihna ahih manin nangma om omna kong thak hong honsak ta in. Lunggulhna bangin tangtungin lungdam koh hun teh lungdam koh ding a suakkhia ziahziah thei dingin, tu laitakah lunggulhna lianpen eite tungah tunin na hehpihna thupha hong tungsak ta in. Bek tham loin Topa, Zomi mipil misiamte, gam tuamtuama omte tungah na vangliatna thupha hong tungsak inla, ka om omna mun uah Topa nangmah zahtakin pilnate zongin, siamnate zongin, nang a ding le ka mite uh a ding a kizang thei nuntakna, pilna a ngah kim dingin thupha hong pia ta in. Tu laitakin ah leitung bup a om Zomite sungah ka lungtang mahmah uh Topa nangman hong puah inla, nangmah zahtakna ko a dingin ah Topa mi manpha ka hih theih nadingun mimal kim thupha nong piak ding le Zogamah zavom zakangte a bei nadingin, Zogamah nekguk nai zongin a kilawm lopi a ngahnopna lungtangte a bei nading ahi zongin, Zogamah kigensiatna, social media pana khat le khat kimindaisak nop mawkmawknate a bei nading ahi zongin, khat le khat kipahtawi-in, khat le khat kitawsawnin, khut kilenin, mapang khawmin, ka siamna ciat uh zangin, nangma minthan nading le ka minam uh, ka gam ka lei uh a cidam nadingin, a khantoh nadingin thupha nong piak ding cih lunggulhin, ka pulakna khempeuhte uh Topa nangma tungah pulakin, lunggulhnate ko-in, Jesu nangma min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Vuicing takin ah thungetna phawk bangbang hong ngetsak ahi vekpi tanga thu hong ngetsak Sia Pau Khai tungah lungdam ko hang. Tuna i hun nai khat le a lang bang cingto ta ahih manin ah mipi zong kicim kha ding in lam hi hang. Tua ahih manin ah hun sehna tawh kizui-in special song la hong saksak dingin, phatna hong saksak dingin ah Zomi sungah lasiam Lamka, Manipur Lamka panin ah Rody Zalian Singh, amah Jesu min tawh lasa ding amah a sam hi pah hang. Lungdam ei. A masa pen in ah, hih bang hun hoih hun manpha hong musak i biakpa Pasian min i phat masa hi. Tangvel bang lel kei. hoihna zang khat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuk zen leteh, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel ka hiam? Hih zah nong lainat zenzen, Topa aw, kei kua ka hiam? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih nadingin kei in kua hi a, ka innkuanpihte kua hi hiam? Nong hehpihna thupha sim lo, ka maingat ding dang nei keng e. Ka sung ka pua hong tel luate, ka mai hun ding dak to ngam keng. Kilawm lopi nong tel a, hih ciang dong nong tonpihna, nong hehpihna thupha hi. Phat loin om thei ing e. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, aw hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Topa in minthanna tang ta hen. Lungdam.